Госавтодор надзор территория тағы органнар ғасылыңар дауэлелерін түмігін тағардылар. Ространснадзор салаячытын солбуячыты Асланбек Ахохов егітінер бітінен транспорт контролугар. Сүрін бұла бұрабланы кәхей үлі онна сыңялан режимін ұлықты оғынға тенне техникаға тахографы сыйға тұттуға тақсыбыд. Эти курдукманны тёрдын сетте тыгынча бұрабланы кәхей белейтәммет, дөетаңар тыгынча түгенге соқпардар пассажирдары сыйға тыгыға онна, үсәңар тыгынча түгіл платон сетимгер харчыларын төлә бәккәті беспеттер. Онан ыстырап кәмейе 1 миллион солковайттан әлбәқ болбуд.